Tujigua era David Galeano, mbo'eharakuéra, Tujigua era Zulmita Ocampo, che remimbo'ekuéra omohu'ãva ko'ág̃a rupi mbo'esyry ha umi peteĩhamegua, heta ára jaiko ñamoĩ hag̃ua heta apañuãi jatopa. Jatopa vare'a, ro'y, kane'õ, ára haku, péro ko'ág̃a ñag̃uahẽma la ñamohu'ãma. Ikatúramo aipota pegueraha yvatete la ñane ñe'ẽ guarani, ani hag̃ua avave opyrũ hese. Ame'ẽse avei che aguyje pende rogayguápe, pende sy, pende túa, oĩ iména, oĩ hembireko ha imembykuéra. Che py'a horyeterei ohechávo péicha. Che ha ha'ese peẽme, ñande mbo'ehao rokẽ oĩta pe pejuséove.